Hola amiguitos del taller de Lili, encantada, feliz de tenerlos aquí conmigo nuevamente. Y hoy les tengo una invitada súper recontra especial. Se trata de la fonoaudióloga Melissa de Ávila. Y quiero que con ellos repitan ustedes muy bien todas las letras, el sonido de las letras que hemos aprendido hasta el día de hoy. La M, la S, la P, la L y la N. Van ustedes a trabajar y a repetir el sonido con la fonoaudióloga experta en pronunciación y articulación, Melissa de Ávila. ¡Los quiero mucho! Bueno, los sonidos son: la M de mamá suena la letra P de pelota suena P. La letra S de sapo suena S. La letra L suena L. La letra N suena N. Allí el aire escapa por la nariz. Y la letra T de tetero suena T. ¡Qué bien repitieron con Miss Meli! Lo hicieron súper. Pero se trata de eso, de seguir reforzando diariamente, seguirlo haciendo siempre para que el concepto quede ahí bien asimilado. ¡Los quiero mucho!